Beduduk ari jerita ti amai kala udah nyadi tang dilalaika nama dilalaika endur ditusi ke baru sereta dikarang madi kitai Bantin Mamat lalu dikunsi ke endu rin kitai. Jerita tu amai udah kala nyadi jerita pandak diberi seduai nama Buyu Ini Andan. Maya nya taun 2017. Suba agi bedau bisi covid deh. Bisi deh madik dua iku sapit indu siku benama iti lalu siku benama ita baru berangkat dara meh nya tadi. Seduai tu madik sapit enggau indai seduai ke benama Simai. Diau ba atas lalu bala aya iya ke bukai diau ba baruh laban nyiwa lut. Kita ga nemu ne wai enti ba negeri baka nyuwa rumah dua tingkat nya deh. Nyadi ba atas nya sida semenyanak tadi. Nyadi simai tu tadi ai ke ba atas ne tadi ukai semina sida tiga menyanak aja tang aaa bisi indai simai ke benama Nayan tuai weh. Nyudah manggai 70 lebih umur tadi. Pama nyudah tuai 70 lebih tadi. Nyu sakit men tudah tuai tadi macam penyakit meh. uhh Dikira ke maya nya ini ke benama Nayan atau uhh ini ita enggau iti nama Nayan tadi tauka indai Simai tadi nyu udah dikira ke sakit raya. Nyadi Simai tu tadi meda indai iya au sakit raya balat amai sakit bendar amai weh. Selalu mai indai iya deka ngagai hospital berubat. Tang indai iya enggai. Au kitai mega nemu orang tuai enggai takut ke hospital duai. Ndai indai. Aram meh aku mai nuan ke hospital. Nyu raya mai nuan nya peda aku ba hospital agi nemu bala dutur ngubat nuan meri nuan ubat madah ke nama pemedis nuan. Ba ditu kai aku nemu ngidup ke nuan indai tak nyaga nuan mah aku meri nuan makai nemu mah aku. Tang kati ke ubat kena ngerai ke nuan nya aku kena nemu nadai ditu nya mah aku ka mai nuan hospital. Pia ku Simai wai. Au jaku enggau indai iya lebuh ke indai ke gali garing garing ba tilam tadi au. Eden tu anang ngenusah kediri nuan tu. Nadai ari kepital meh aku tu tai nyudah nuai tu enggai dutur kiruh ka aku tu. Ni meh kiruh pendi au nadai nyaga bala uchu lagi pema aku tunjuk uhh kati nama nya ke hospital detan hospital lagi. Sapa ke nyaga ita enggau iti nya pama nuan nyau kerja. Pia ku indai nyaut ninga munyi nya tadi enda ga simai tu. Kati meh nya mantah jaku indai iya. Au munyi ku aku tadi kitai ga nemu orang tuai tu ai. Makin lama au indai simai ke benama Nayan tadi makin raya. Iya tadi endang sigi udah gali garing garing nadai dapa angkat agi. Angkat meh bisi dapat meh angkat ari ke jamban makai mandi ulih tang ti baka orang bejalai tauka duduk lama sigi enda ulih meh nya tadi. Nya ke nyadi ke tinggal ke simai nya duai. Nyuh muas ngibun nya tadi duai au bisi ngiga bulan tadi dia meh utai nyelai. Mayuh nyadi. Lebuh maya ini nayan tadi oh ini mendam nayan tadi raya meh sakit enda ulih bejalai semina garing-garing aja. Bisi deh sekali maya hari nyudah lemai kira pukul enam setengah ke nya deh kumbai kitai silau-silau manuk meh nya tadi au. Simbai enggau anak sapit dua iku ne tadi duduk ba kaki lima wai. Ngulih ka angin meh nya tadi baka anak dua iku sapit tadi main telipon. Sekali simai tadi tak ninga munyi nyawa orang ngangau ke nama ini iya. Au dia iya bisi ninga orang ngangau ke nama iya ga. Ngangau ke nama simai ngangau ke nama nayan didinga simai tadi apa apa suai enda nyemetak endar deh dinga iya. Engka nya bisi dibai ribut ari kadang nya datai ari mua ari kiba au kadang nya belebuh datai ari mua kanan mansa pending iya. Bisi tiga kali orang ngangau nya didinga simai bulu pegu simai ngerenjang wai iya perlu beguai guai. Nyapai jari anak sapit riku tadi lalu tama ke bilik. Lalu ngunchi pintu bilik besai ne tadi. Dia meh enti laba riku udah lemai au anak riku tadi au ngasuh iya pansut keluar. Bemain ba bilik besai nya aja main telefon apan nama semua. Au simai tadi lalu ngintu utai da dapur din laban ke seraya ke reti nama nya nyedeka nganti ngintu diri maya malam. Benung simai ke ke kiruk ba dapur tadi dia iya ninga nyawa indai iya. Simai ngambi ka aku ai endo kena aku makai ubat. Ku iya bisi ubat nya kelaluh ke diberi dutur suba ubat nya. Nya meh tadi simai tu ka mai ke sepital baru ambi ke dutur bisi meri ubat baru. Ke nya meh nya tadi sebedau iya raya mai ku aku tu tadi tu ai. Ninga munyi indai ngangau tadi simai lalu beguai angkat ke dapur nyapai gelas ngambi ai da kena indai iya makai ubat. Dia mih nunga indai ke makai ubat ne tadi au ngenudok ke indai iya. Iya sinu bendar ati wai kasih bendar meda indai nyu kurus tuai nyu raya maya sakit. Iya tadi. Udah tembu tadi iya perlu ngali ke indai baru berintu ke utai ba dapur apan nama semua au dibantu bala anak sapit ke dara ne tadi. Udah tembu mandi sida iya pan lalu makai. Au makai malam udah tembu makai malam belelak ati diri sambil meda TV nyadi simai tu tadi lalu limpang telefon ngasuh apai iya au ke benama Igul. Pulai enggau lengkas. Laban maya nya, seminggu nya ke suba apai iya nurun ke Belaga kin laban nemuai ngagai anak tuai ba Belaga gawa Belaga din. Telipun mesi mai tu tadi ngasuh apai pulai enggau lengkas laban indai nyeraya seraya pia ku iya nya tadi. Nama deh wai pengudah ninga rita ke dipadah ke anak ke nama Simai tadi. Apai ku nama Igun au nadai ngerindang diri tawas hari pegila iya pan lalu pulai ngena peribit. Pulai ke Sibu laban bini ke benama Nayan tadi nyau sakit raya. Emm bisi tiga hari meh laki iya udah datai ba menua ne tadi au enggau nyaga bini iya. Dia meh laki iya tadi ke benung nyaga bini iya. Tak bisi ngasai ku utai nyelai didinga laki iya. Malam nya lebuh sida ke tinduk au laban laki tadi tinduk sepiak ngai jauh ari bini nya laban nangi ke bini iya tauka ini nayan tadi deka angkat kemi tauka deka ngirup ai tauka deka minta ai kena makai ubat makai kini nya meng ngai nyadi jauh ninga ke nya tadi tu ai. Dia meh laki iya igul tadi tengah malam dini hari dalam kira ke pukul satu pagi chelap chelap maya nya. Benung iya tinduk iya ngasai ke utai nyelai wai ngenyit iya dani aung iya perlu duduk duduk iya tadi nengkila ke seput bini iya au nyu nekus nekus didinga pending igul nya wai. Muas ke dugau dugau nengkila ke bini iya ke nayan tadi. Dia iya tang asai ke bisi utai mansa. Mua ari belakang iya wai. Bulu pegu palu nyeregu. Bulu jari au belakang palu begeremai magang-magang. Benung ke gining-gining ke duduk entari tu wai dia ne igul entari laki iya tan tedinga. Au, tedinga ke munyi gerunung ngepan indu nya, kitai mega nemu ne wai. Ngepan indu munyi gerunung, munyi duit siling nya besatup ke pangan diri bejalai ngelingi tilam endur seduai bini iya tinduk ne tadi. Laban nayan sepiak, igu tu tilam sepiak ngan nyadi jauh. Tang ngelingi nya munyi utai nya didinga. Laki iya tadi tu ai. Laki ke dugau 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 ne tadi nadai meda utai tang bunyi nya bisi seruran didinga iya belama. Perati didinga dipending ke amai enda ingar ga munyi nya. Enti bunyi nya ingar dah tentu anak iya simai dani. Munyi nya au enda lama ingar enda lama mit. Enda lama bisi enda lama nadai. Apa pas te bunyi nya tadi tu ai. Meda nya pia tadi balat amai laki perlu bejaku. Ooh salah tu. Enti baka tu anang kita ngachau aku. Anang kita ngachau kami dua ini di Kebun Sakit Raya tu. Enti kita nya datai deka nulung ngerai ke bini aku tu neh. Nai, ngayan kediri meh kita nyengenda ba mua mata aku ditu, betunga enggau aku ditu. Tang enti kita nya enda manah jai utai ke ngasuh nganu, ngasuh sakit, anang ga kita ditu ngachau kami duai ditu, lari jauh-jauh kita. Pia ko laki wai. Tak bejaku ngapa meh nya dalam petang tadi bisi ga lampu nya tadi wai tang enda datai ba duai dia aya ayas lampu. Au iya ke bejaku tadi gining kiba gining kanan. Nyun enda lama udah nya baru bunyi ngepan indu ke pejalai ngelingi seduai tadi tuai nadai didinga iya agi. Makin lama makin lenyau selenyau nyentuk ke nadai didinga igul nya agi. Lama baru seput igu lantang. Iya mata nyengai tinduk agi wai pengudah ke dikachau utai nya tadi. Dia igu tu lalu ngambi insap iya. Ngambi ke sebatang daun eh ngambi ke sebatang insap lagi tinduk ku ati iya. Benung nginsap tadi au kitai mega nemu pukul satu dini hari nya sapa ke dani meh nya nadai orang mengul berandau. Duduk nunga bini iya dia. Benung ke duduk tadi dia sekali agi kena kachau utai. Iya tak ninga munyi jemari sida tadi. Au. Tak baka ke pendam orang sekali. Balat wai bunyi pendam nya dinga igul. Iya perlu angkat beguai ngelawa endur nyemari nya lalu ngerebak ke uhh keti amari nya nama ti ke dalam nya nama ti ke ngachau nya. Nadai ga meda utai laban ke bisi mai pichit tenggau ke belakang tenggau ke dalam nadai ga meda utai gari bisi menyedia. Eh engka orang sepiak ngigau kini mandam dinding nya. Pia ko laki iya mut mut mutap kediri. Iya ngagai ngerunding utai mayuh mayuh. Nyau meh iya duduk baru nemu ke insap iya. Udah temu iya insap ne tadi baru iya gali ninduk kediri wai. Pagi nya tumu wai au simai angkat au nyumai berapi nungkus bekal kanak dua iku sapit ne tadi laban ke deka nurun sekula. Udah nya tadi au maya simai ke ngintu utai da dapur ka kena sida iya makai pagi pengudah anak dua iku nya udah nurun sekul tadi wai laban nyu ambi van deh. Udah tembu utai da denah magang enti ke makai aja gerak uhh kati nama nya igul tu bini tadi nayan nya enda ke dani. Gerak baru enda ga dani. Gusak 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 iya enda ga nya dani. Enseput sigi enseput wai te enda dani. Neh nama neh igu perlu kesal iya perlu meman madah ngagai simai au indai nadai ulih dani agi nyeluput indai nya. Simai perlu beguai nyapai telefon iya ke bedinding lalu telefon ngagai ambulan. Ngasuh ngambi ke rumah siwa sida iya kia tu ai naban ke sepital kin. Datai ba sepital pasuk ke orang ba wap ICU au. Nyadi ba ICU ne tadi lama wai bisi ngempat malam indai ke benama Nayan tadi enda ngeleda ngena oksigen meh nya tadi wai. Ma keti ne meh nya malam ke empat dutur madah. Nadai daya agi enda ulih bedaya ke indai nya agi. Iya diatu mina bepanggai ba oksigen nya aja. Pama oksigen nya nadai iya nulih enseput agi. Keni ku runding kita pia ku dutur nentu ke ba simai enggau laki iya tadi. Nai enti bangat enda ulih dadu kita nadai ku enggau meh lutur. Ni ga alah iya nya idup ngena oksigen nya belama nyentuk ke ila ila. Engka nyudah maya iya menya nyu lemi menya enti nyu ubat nyu nadai ulih ngidup ke agi. Pia ku Simai bejaku enggau sabak sabak wai. Uhh laki nayan ke nama Igul duduk nguing ke tisi wai. Ngai merening mua dutur ngai merening Simai. Iya tadi au sirut sesirut. Nyabak betisi nyin au betisi katil tadi sambil megai jari bini iya. Iya sigi nemu. Bini nya pama sap chabut oksigen ari idung iya legi nadai tuju bukai weh sigi tau mati bini nya. Nya meh tadi setuju ke penemu anak ke nama Simai tadi. Nama dutur pan lalu setuju ke jaku anak tadi. Au tak bedau sempat ne dutur nyabut ICU ari idung pedau da. Au dulu ini nayan tadi mutus madam ke seput. Baka ke nemu amai baka ke ninga gini nayan nya tadi tu ai. Au malam nya lesi meh tudah ini nayan pulai ke Batang Mandai Limban Begelemang melesit nengah pintu langit dikunchi rapit nadai meranggang. Danjan nitih ke bulan midang begulai enggau bintang pegi taban ke matahari. Bangkai niang indi nayan tu tadi dibai sida ke serumah pulai ke rumah panjai. Din meh sida iya nyengai ke bangkai tadi dintu bala mayuh. Datai ba rumah panjai lebuh maya sida ka nyimpan bangkai niang ini nayan tu ke dalam sentubung. Dia meh tadi bangkai niang ini nayan tu tadi wai bebali wai. Au buk iya tadi bebali buban, buban ameh ameh ambis burak. Au nemu panjai kediri buk iya wai. Mua ini nayan bebali chelum sereta jai. Meda pia tadi aya ke benama Pungga au laban ka Pungga tu tadi bisi penemu ai. Au nah sigi belajar ari aki ini sida suba lalu madah ngagai bala ngasuh anang laun nyimpan bangkai niang nya ngagai eh ngagai tubung lalu tutup. Ngagai ke bisi bala lagi mayuh tai lara. Bala nembiak mayuh tai tunjuk ngagai ku tai nyadi senyadi. Ko pungga wai. Nama deh sehari nya mega bangkai niang lalu tepu ba sentubung lalu selikun sida iya. Pungga nang madah ngagai simai enggau laki iya bangkai niang tu enda ulih ibun kitai tiga malam. Nama kebuah baru deh baik ngagai terengkah ba rumah panjai ja udah nyadi udah bebali. Pia ko pungga enta ti. Laban ke anang sigi nemu penemu utai nian sigi nemu iya wai nya meh nemu madah tadi. Au amai jaku di nya pungga aku bisi merati ke utai ke sebut di nya tadi. Enda ngawa nganti hari udah pagi pegila baru kitai nganjung iya. Pia ko laki iya igul wai. Bala bukai pun setuju magang. Duduk malam nya dah tembu makai ati diri ngirup kopi berandau ati diri bala kena nakal tinduk tadi pulai ke bilik. Bisi ga bala ke bukai indu laki tadi bela beranti ba luar dia. Jam maya nya udah ngalih amai wai. Nyu pukul dua pagi. Au dia enda mukai mukai. Tang betul enda seninjik enda tetumpu agi mua tanju atau ke tengah laman sida simai tadi tu ai. Ari pun kayu seberai nyin peda te cheli cheli wai mata antu dua iku. Chini nang warna mirah mansau, bechurak mirah mansau. Ui terang ke diwai sema ku jaku. Nya meh bala kini indu ke bisi duduk beruai tadi wai ara ne separ lari ngangkat kediri au naban ke bala anak seria tama ke bilik lalu bekunchi pintu. Bala ke laki laban sigi teberani nadai nginsit bela sama berati ke utai nya meh nya tadi. Nang sigi nadai nang sigi nadai alah ayu ngapa ke dik bala ke laki nya dia wai. Biar duduk ngering diri ba ruai enda meh lari. Ngan nyadi ke dik ninggal ke bangkai diri diri ba ruai dia pia ku sida iya tadi manah ngetan sama ngetan diri ba ruai nya. Ari utai nyadi lagi timbak ko meda nya te majak besai sebesai besai sebesai mata dun tadi. Dia daya pungga tadi enda liat ambi senapang iya. Au limpang ke bilik ngambi senapang iya. Lalu ris ke senapang iya. Nya weh pansut ke kaki lima tadi ba kaki lima din selinting iya mata antu nya. Tang sebedau iya nyelinting tadi iya dulu besampi. Ketu munyi sampi iya wai. Au enda panjai wai. Kena ngelari ka antu nya aja wai. Ooha. Enda aku busung nyema medil ke seduai enggau leka semilan tu legi. Seduai bangat deka nguji datai nandang kami ke ditinggang penusah. Aku enda mungkal enda mega nanyal seduai. Anang ngachau kami, au kami ke mensia ke diau baruh dunya tu. Pulai seduai ngagai menua asal seduai kin. Anang ngachau ngeregau kami anak mensia ditu. Kasih ka kami tu takut meda seduai datai au nyu nyu ayan nyengenda ba mua mata kami ditu. Pulai seduai ngagai menua seduai dikin. Pia ku sampai aya pungga. Au iya ke bejaku tadi ngar amai weh. Ngup nya nyawa iya panjung ke tadi awak ka antu ari seperai nya ninga tadi. Udah tembu tadi napang bal lalu dikachit kaya punga tadi ke langit kin. Peda ruai mata antu tengkelap tekala nya nadai dep peda agi nyi lapa deh ne wai. Nemu ke nya takut ne. Au udah nya tadi bala ke nindu narai pansut wai au takut meh nya tadi sida ke laki aja meh enggau beranti ne tadi. Tumu pagi pukul empat setengah bala perlu belabuh deka nganjung bangkai niang ini nayan tadi. Mujur wai pengawa sida ke nganjung numbak nya tadi burung mega manah nadai keti nya nadai munyi keti kena manah nadai Ketupung nadai ketik apan nama semua. Pejalai pulai pejalai mansang pulai semua manah magang. Nyadi pengudah aaa nganjung indai ne tadi simai enggau anak iya tadi pan lalu pulai baru ga kendur sida nyiwa ba pasar ne tadi tu ai. Nyadi ke sekali tu sida simai enggau anak sapit dua iku nya ngai dih batas nya. Laban takut au apai iya mega dibai simai da baruh dia magang sida iya diau laban ukai orang bukai ke baruh enti aya sida iya empu bala meh nya tadi. Laban ke ba bilik atas tadi meh sida diau nya angat weh. Au macam utai nyelai nyadi dia. Bisi deh sekali lemai nya baka ke ngelama tu anak sapit dua iku nya bemain ba tengah laman dia. Au aaa simai duduk ba kaki lima au apai dia ke tadi bala aya ba kati menya ngirup lemai menya tadi seraya ke berandau. Nyadi sida ke nya tadi kira ke pukul enam enam setengah ke nya tadi benung sida ke berandau dia deh sida iya tak bisi ninga munyi utai ba atas din. Tang nadai orang ba atas din tadi weh laban udah pindah ke baruh ke iya. Bunyi nya didinga seraya munyi orang netak utai au ba atas sengkalan baka ngetak babi tauka ngetak manuk. Munyi nya meh tadi wai au dinga enda lama udah nya sida iya ninga bisi bunyi ai paip meresis dibuka tutup orang baru ga enda lama aja. Aaa enda lama udah nya baru sida iya ninga munyi orang beguring ke utai atas nyin. Nya ai che berani ke tawai ninga utai baka nya pukul enam setengah ka pukul tujuh malam ii antu ne wai. Aaa ita enggau iti kangau ke indai iya anang main tengah laman ngasuh pulai. Sida ne tadi pan lalu tama ke bilik magang mandi berapi lalu makai malam. Malam nya. Lebuh ke tinduk Simai mimpi. Iya bemimpi meda ini iya nayan wai. Au sinu ati iya meda ini iya nayan wai. Tak regas dalam mimpi wai enda sakit. Regas ulih bejalai ulih gawa penama semua. Peda iya nama pengawa dini. Ko Simai wai nanya dalam mimpi iya. Nyadi malam eh ba mimpi nya tadi Simai tu ba rumah atas nya. Eeh nya manuk lauk ke apai dei. Apai deka datai baru pulai gawa nya dia. Legi meh aku berapi kitai. Pia ku ini nayan tadi wai. Nya aja mimpi si main tadi iya perlu dani ne sinu iya amai sinu amai ati iya wai. Au nyu nemu ngenah ke laki iya pulai makai pulai nyu nemu ngenah ke laki iya pulai kereja lalu makai wai nya ke dinga sida iya netak utai au munyi orang muka paip munyi ke manuk utai. Au ini nayan tadi nyambut laki iya pulai gawa. Kasih amai anu ai. Nemu lelengau meh nya tadi. Aaa meda utai nya balat amai kadang-kadang nya ti lebuh maya udah ka tengah malam tadi amari sida nya tadi mun nya baka ke baka ke bisi munyi tempik orang ke di wai munyi orang nyerauh meh wai munyi orang nyabak dia mega magang bunyi nya dini di nakal diau ba dia ijo. Kadang-kadang nya tadi wai lebuh maya silau-silau ti maya nyudah silau manuk ke di wai. Orang ke mansa mua rumah sida nya bisi tepeda ke indu ngena baju burak mua tauka mua burak buk panjai bediri ba mua pintu ba atas nyin. Nya tepeda sida iya ini ayan. Au nya selalu padah ke orang uhh meda pia tadi simai perlu ngangau ke tuai semayang. Ngasuh merekat nyampi ke bilik atas nyin enggau bilik sida da baruh nya. Sama bala nyaup semayang nya meh nyata diau. Malam nya ketuai semayang pan lalu niki ke atas kin. Ukai aja wai bisi meh bala-bala ke enggau iya semayang tadi tu ai. Au enggau ini eh enggau simai tu tadi lebuh ke semayang ke atas kin meh sida iya. Besampi ba bilik atas nya. Nya meh munyi ku jaku jerita wai lebuh maya uhh tuai semayang nya besampi tadi wai. Ninga orang ketawa, ninga orang nyabak madah diri empu pedis menya tadi wai madah diri empu umbas pedis ke nya tadi. Nyemari ba bilik ke munyi tadi nadai ngetu-ngetu wai tempap orang keramak orang wai nyo nyabak dia madah kediri pedis angat dia magang-magang. Enggau penudi sekali ketuai semaya nutu semayang seria baru ketuai semaya nya mereti uhh kati nama nya amari ne tadi ngena ai kudus. Balat amai bunyi nya tepantu pandam orang tumpu orang anguai bunyi ne tadi. Au udah tembu semayang bunyi nya perlu nadai agi. Tinduk malam nya simai tu mimpi baru. Ba mimpi iya iya meda bisi siku indu. Diau dalam hari nya enda ulih pansut. Dikurung orang madah diri empu lapar, pedis, aus nya tadi. Nya dalam mimpi ne meda orang dalam hari nya. Nyadi orang nya batang bendar iya. Ubat ke dikembuan ini nayan suba engkah dalam nya enda dintu iya agi. Au nya ke nyadi buyu ne tadi tu ai. Nama deh pengudah ke disemayang ketuai semayang tadi au berengkah ari nya sida iya nadai ninga munyi utai agi nadai ti kachau utai agi orang ke mansa lemai-lemai penyu nadai meda ayas naya ini nayan ngayan kediri ba mua pintu atas enta tadi. Pengudah nya tadi Simai apai iya enggau madi eh enggau Simai apai iya enggau anak sapit dua iku ke dara ne tadi pan lalu pindah laban nya udah mujur sekul enda nyewa dia agi pindah ke bukai. Nama ba rumah baru ne tadi meruan meh sida sebuat nadai utai ngachau sida iya. Taja pia tadi agi ngat kita wai jemari ke endur buyu ke keti anu nya ke diau dalam amari ne tadi wai. Meruan dia amari nya wai nadai orang berani ngachau nadai orang berani negu ko sida ke nusi tu wai sampai diatu orang enggai nyiwa ba endur nya agi laban nya reman angat au ko orang angat ko orang wai au tang kati nemu nya. Nadai ke kitai berani pama utai nya nyau ngachau kitai au nyu remban tai udah ga semaya udah ga sampi enta semayang uhh sigi udah nadai agi mesti nya ngachau tang uhh kati meh nya nyu nemu cherita baka nya baka nya wai nya meh orang enda berani diau dia. Au. Nyi. Enda berasai ah. Mung setengah jam aku nusi kitai kuchah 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 bejaku. Nyu pas nyawa aku nyekap pengujung tu deh wai laban nyu aus deh. Aku sigi sengaja ngasuh kita ninga malam cerita tu baru rindu kita ninga malam cerita hantu ku tu deh wai. Ichek. Bah. Nyaga ari aku terima kasih meri kitai Bantin enggau indu Rin tu tadi. Udah bekongsi kitai empu cerita, seduai iya ke empu cerita tu tadi siku ngarang siku nusi. Aa nya aja ari aku nya bejar Pengulu Ibau nya Tan Sri Tun Raja tauka Wajang Pegari anang ninga semua always support this channel siga semangat selalu. Bye bye.